Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain ila hadratin nabil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ilal muallifi hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Ngelanjutin yang kemarin hanya nambah makna saja tanpa keterangan. Sekarang yang nambah keterangan nih. Keterangan dari yang nadhaman yang dimaknai kemarin. Wa mufradan ya'ti wa ya'ti jumlah hawiyatan makna ladzi siqatlah. Sekarang mau menjelaskan tentang khabar. Berarti mau menjelaskan tentang mubtada lahul khabar. Karena seperti yang dijelaskan kemarin bahwa mubtada itu ada dua, ada mubtada lahul khabar, ada mubtada lahul fa'il. Dengan beberapa syarat, ada lafadz yang bisa menjadi mubtada lahul fa'il tapi tidak memiliki khabar. Sudah disebutkan di depan semua. Sekarang mubtada yang lahul khabar menjelaskan tentang khabarnya. Apa khabarnya itu? Khabar itu terbagi menjadi dua. Ada khabar mufrad, ada khabar jumlah. Ya. Ada khabar mufrad, khabarnya mubtada ini ada. Khabarnya mubtada itu ada khabar mufrad, ada khabar jumlah. Yang mana khabar jumlah tersebut mengandung makna yang kembali pada mubtada, gitu aja. Hawiyatan makna ladzi siqatlah. Khabar ada dua, ada khabar mufrad, ada khabar ghair mufrad. Ada khabar jumlah, ada mufrad, ada jumlah. Kalau khabar tersebut terdiri dari jumlah, maka harus memiliki dhamir yang kembali pada mubtada jumlah tersebut. Jumlah tersebut harus memiliki dhamir yang kembali pada mubtada. Kalau tidak memiliki dhamir yang kembali pada mubtada, tidak boleh. Berarti ada yang salah di situ. Kalau misalnya kita menemukan mubtada, terus kemudian khabarnya ternyata terdiri dari jumlah dan tidak memiliki dhamir yang kembali pada mubtada, berarti ada yang tidak beres. Karena ketentuannya, kalau khabar itu terdiri dari jumlah harus memiliki makna atau dhamir yang kembali pada jumlah. Bukan hanya dhamir sebetulnya, nanti ada beberapa pembagiannya ya. Seperti misalnya Zaidun qomah. Kalau Zaidun qomah, Zaidun tinding Zaid, qomah pada mancing pasrah Zaid. Di lafadz qomah itu ada dhamir yang kembali pada Zaid. Atau seperti Zaidun qomah abuhu, Zaidun tinding Zaid, qomah pada mancing abuhu pasrah bapak Zaid. Dalam lafadz abuhu itu ada dhamir yang kembali pada mubtada. Sedangkan lafadz abuhu itu menjadi fa'ilnya qomah. Ya, begitulah ya. Yang dimaksud khabar mufrad itu adalah apa? Wa huwa al-aslu wa huwa ma laysa bi jumlatin wala syibha. Khabar mufrad itu adalah khabar yang bukan jumlah, bukan syibh jumlah. Khabar mufrad itu adalah hukum asal. Jadi pertama kali ada mubtada, ada khabar berarti terdiri dari mufrad. Kemudian ada tambahan lagi. Jadi yang asli itu adalah khabar yang khabar mufrad ya. Yang dimaksud khabar mufrad adalah khabar tidak terdiri dari jumlah, tidak terdiri dari syibh jumlah. Seperti kita ketahui jumlah itu ada dua, ada jumlah fi'liyah, ada jumlah fi'il fa'il, ada jumlah ismiyah, ada jumlah mubtada khabar. Ada jumlah fi'il fa'il, ada jumlah mubtada khabar. Nah sekarang kalau ada khabar tidak terdiri dari jumlah fi'liyah dan juga tidak terdiri dari jumlah ismiyah, maka berarti itu khabar mufrad.
Zaidun qaimun, khabar mufrad itu. Zaidun tining Zaid qaimun pada mancing, atau az-zaidunah qaimunah itu khabar mufrad. Kan jamak, karena yang dimaksud mufrad dalam bab mubtada, dalam bab khabar itu adalah khabar yang tidak terdiri dari jumlah dan juga tidak terdiri dari syabih jumlah. Az-zaidunah qaimunah, az-zaidani qaimani. Qaimani sama qaimuna itu sama-sama khabar mufrad, sekalipun terdiri dari sim tahniyah. Kenapa? Karena di sini az-zaidani qaimani, lafadz qaimani itu bukan jumlah, bukan syabih jumlah. Sedangkan yang dimaksud khabar mufrad adalah khabar yang bukan jumlah, bukan syabih jumlah. Itu ya. Qahawiyatan makna ladzi siqatlah, yang mana kalau terdiri dari khabar jumlah harus mengandung dhamir yang kembali pada mubtada. Hawiyatan makna ladzi siqatlah, harus mengandung maknanya mubtada yang mana jumlah tersebut digiring untuknya. Ya maksudnya yaitu tadi kembali pada harus memiliki dhamir atau robit. Robit itu penghubung ya. Robit itu penghubung antara mubtada dan khabar. Kalau khabar terdiri dari jumlah, maka khabar tersebut harus memiliki robit penghubung yang menghubungkan antara khabar jumlah tersebut dengan mubtada. Ya. Kenapa kok hawiyatan makna ladzi siqatlah? Liyah sular rabtu, biar terjadi persambungan, biar terjadi perhubungan antara mubtada dan khabar. Liyah sular rabtu bi ayyakuna fiha, gambaran terjadi perhubungan itu bi ayyakuna fiha dhamiruhu, seperti misalnya dalam khabar jumlah tersebut mengandung dhamir yang kembali pada mubtada. Contoh seperti al-mujtahidu faza. Al-mujtahidu tining orang si rajin, faza menika ongku pacrah mujtahid, pacrah orang si rajin. Dalam faza ini khabar jumlah terdiri dari jumlah fi'liyah, itu mengandung dhamir yang kembali langsung pada mubtada. Al-mujtahidu faza. Tidak boleh kalau misalnya al-mujtahidu faza zaidun, tidak boleh. Al-mujtahidu fazah zaidun, tidak boleh. Kenapa? Karena berarti dalam fazah zaidun tidak ada robit yang menghubungkan ke mubtada. Al-mujtahidu fazah. Sekalipun dhamir penghubung tersebut, sekalipun dhamir penghubung antara jumlah dengan mubtada tersebut terdapat dalam jumlah lain. Jadi ada dua jumlah yang pertama menjadi khobar dan tidak ada robitnya, tapi di jumlah yang kedua yang tidak menjadi khobar ini ternyata ada robit yang menghubungkan dengan mubtada. Tapi jumlah yang kedua ini masih berhubungan dengan jumlah yang pertama. Yang menjadi khobar adalah jumlah yang pertama. Jumlah yang kedua tidak menjadi khobar, tapi masih memiliki hubungan dengan jumlah yang pertama. Contoh, gitu ya, ini murad dari walau kana dhamiru fi jumlatin ukhra murtabitatin bil ula. Contoh seperti ka Zaidun ja'a Amrun faqama. Zaidun ja'a Amrun. Zaidun mubtada, ja'a Amrun itu menjadi jumlah. Jadi khabar yang terdiri dari jumlah. Ja'a Amrun ini khabarnya Zaidun. Dalam ja'a Amrun itu tidak ada dhamir yang kembali pada Zaidun, tidak ada robit, tidak ada penghubung. Tapi di jumlah yang kedua, faqomah, ini ada dhamir yang kembali pada Zaidun. Sedangkan komah itu termasuk jumlah yang berhubungan dengan jumlah yang pertama. Ja'a Zaidun faqomah. Yang menjadi khabar ja'a Zaid, ja'a Amrun. Faqomah tidak jadi khabar, tapi faqomah masih memiliki murtabit, masih memiliki irtibat dengan ja'a Amrun. Makanya dalam faqomah itu robitnya dalam faqomah boleh, sekalipun yang menjadi khabar bukan faqomah. Kenapa? Karena jumlah faqomah masih memiliki irtibat dengan ja'a Zaidun. Apa irtibatnya itu? Zaidun ja'a Amrun. Zaid
ja'a amrun faqomah mongko ngadeg. Setelah ja'a amrun faqomah mongko ngadeg sapa Zaid. Nah, ini faqomah dengan ja'a amrun itu masih ada hubungan. Kenapa? Karena faqomah itu ataf pada ja'a amrun. Setelah Amr datang kemudian Zaid berdiri. Ya, itu rabit yang pertama ya, penghubung antara mubtada dengan dengan khobar yang menjadi jumlah, dengan jumlah yang menjadi khobar dihubungkan oleh dhamir. Sekarang penghubung tersebut rabit au yakuna fiha isyaratun ilaihi, atau dalam jumlah yang menjadi khobar tersebut mengandung isyarah terhadap mubtada. Ini macam-macam dari rabit ya. Rabit yang pertama seperti misalnya dhamir sudah disebutkan. Rabit yang kedua seperti misalnya isim isyarah yang mana musyar ilaihnya itu kembali pada mubtada. Seperti firman Allah, wa libasut taqwa dzalika khair. Wa libasut taqwa tining pangakui takwa panikah, dzalika tining ka disaka libasut taqwa khairun panika lebih bagus. Libasut taqwa mubtada, dzalika khair itu mubtada khabar jumlah ismiyah ya. Dalam jumlah ismiyah dzalika khairun itu adalah jumlah ismiyah. Yang mana jumlah ismiyah di sini menjadi khobarnya libasut taqwa. Apa rabitnya? Rabitnya itu terdiri dari isim isyarah. Mana? Dzalika. Dzalika itu musyar ilaihnya ke mubtada, ke libasut taqwa. Sudah. Yang ketiga, rabit itu bisa terdiri dari tikrarul mubtada. 1 dhamir, 2 isim isyarah, rabit yang menghubungkan itu. Yang ketiga terdiri dari mubtada, tikrarul mubtada, mengulang-ulang mubtada. Mubtadanya diulang. Jadi jumlah yang kedua itu ternyata jumlah ismiyah. Jumlah ismiyah yang kedua itu ternyata mubtadanya adalah lafadz yang menjadi mubtada di jumlah yang pertama. Itu tak contohkan ya. Mengulang mubtada dengan lafadznya mubtada seperti firman Allah, al-qari'atu mal-qari'ah. Al-qari'atu itu mubtada. Khabarnya mana? Khabarnya adalah lafadz mal-qari'ah. Khabarnya adalah jumlah lafadz mal-qari'ah. Mal-qari'ah di sini ini apa? Jumlah ismiyah mal-qari'ah itu rabit yang kembali pada al-qari'ah apa? Yaitu mengulang lafaz al-qari'ah yang pertama, diulang lagi. Al-qari'atu tining kiamat. Panikah? Itu ya. Al-qari'atu tining kiamat panikah? Ma tining gini. Al-qari'atu tining kiamat panikah? Ma panikah pun apa? Al-qari'atu tining kiamat. Mengulang mubtada ya. Ya, kalau kemarin maknanya tidak seperti ini diganti ya. Yang benar itu begini. Al-qari'atu mal-qari'ah. Al-qari'atu tining hari kiamat panikah. Ma panikah pun apa? Al-qari'atu tining hari kiamat. Itu yang termasuk rabit, penghubung yang menghubungkan jumlah yang menjadi khabar terhadap mubtada. Sudah. Rabit yang keempat, au umumun yadkhulu tahtahul mubtada. Atau rabit itu bisa terjadi disebabkan sifat umum yang menaungi mubtada. Sifat umum yang mana masuk di bawahnya tersebut apa mubtada. Berarti rabit itu bisa terdiri dari keumuman, bisa dari sifat umum yang menaungi mubtada atau yang mencakup pada mubtada. Khobar itu ternyata dari jumlah, terdiri. Saya ulang. Khobar itu ternyata terdiri dari jumlah yang mana jumlahnya itu umum sehingga mencakup pada mubtada. Saking umumnya sampai mencakup ke mubtada, maka di situ dianggap rabit. Seperti Zaidun ni'mar rajulu. Zaidun itu mubtada. Khabarnya ni'mar rajulu.
Nikmah ini terdiri dari jumlah fi'liyah, jumlah fi'il fa'il. Makna nikmah itu fi'ilnya, ar-rajulu itu isimnya. Mana robit yang kembali pada Zaidun terdiri dari ar-rajulu, sifat umum, yang mana mubtada masuk di bawah ar-rajul. Yang mana mubtada tersebut tercakup oleh keumuman lafaz ar-rajul. Ar-rajul laki-laki, Zaidun termasuk laki-laki. Udah. Wa intakun iyahu makna niktafa biha kanat killahu hasbi wa kafa. Sekarang wa intakun iyahu, kalau jumlah itu adalah mubtada itu sendiri. Saya ulang ya. Kalau jumlah yang menjadi khabar tersebut itu adalah mubtada itu sendiri secara makna, maka cukup iktafa biha. Maka cukup tidak butuh robit ya, dengan adanya jumlah itu. Kalau jumlah yang menjadi khabar itu adalah mubtada itu sendiri secara makna khabar yang menjadi jumlah itu adalah mubtada itu sendiri. Maka kalau seperti ini modelnya, jumlah yang menjadi khabar tersebut tidak butuh robit, iktafa biha, cukup saking robit, artinya tidak butuh robit. Contoh ya. Nudqi Allahu hasbi. Nudqi ini mubtada, khabarnya adalah khabar jumlah, yaitu Allahu hasbi. Allahu hasbi ini kan jumlah ismi, jumlah mubtada khabar, menjadi khabarnya nudqi. Mana robitnya? Tidak usah robit. Kenapa? Karena Allahu hasbi itu adalah mubtada itu sendiri. Maksudnya gimana? Kan begini, nudqi tining pengocak kaula. Pengocak kaula itu apa maksudnya? Pengocak yang mana? Pengocak yang Allahu hasbi. Berarti Allahu hasbi itu isi dari nudqi. Itu ya. Coba saya ulang lagi mulutnya ya. Apabila jumlah yang menjadi khabar tersebut adalah mubtada itu sendiri secara makna, maka khabar yang menjadi jumlah tersebut tidak butuh robit. Qalu iyahu ay ainahu fil makna. Ay ainahu fil makna. Kahanani. Kahanna mubtada. Ya, sudah ya. Sekarang membahas khabar mufrad. Khabar mufrad itu yang jamid, maka itu farigun. Wal mufradul jamidu farigun. Kalau khabar mufrad itu jamid, bukan mustaq, tapi isim jamid, maka tidak butuh robit. Kalau khabar mufrad itu jamid, terdiri dari kalau khabar mufrad itu terdiri isim jamid, maka tidak butuh robit. Seperti Zaidun hajarun. Hajarun kan jamid. Zaidun abukah, tidak usah robit. Zaidun asadun, tidak usah robit karena memang terdiri dari isim jamid. Tapi kalau terdiri dari isim mustaq wa yustaqu fa huwa dzu dhamirin mustaqil. Tapi kalau khabar mufrad itu terdiri dari isim mustaq, maka dzu dhamirin mustaqin, maka tetap nanti mengandung dhamir mustaqin yang tersimpan. Dhamirnya tersimpan, dhamirnya terdiri dari dhamir mustatir. Kalau khabar mufrad itu terdiri dari isim mustaq, maka tetap menyimpan dhamir yang kembali pada mubtada tentunya. Zaidun qaimun. Nah, ini yang mustaq. Zaidun tining Zaid, qaimun penikaman jeng pasra Zaid. Lah dhamirnya tersimpan dalam lafaz qaimun, tidak ditampakkan, tersimpan ya. Zu dhamirin mustaqin. Az-zaiduna qaimun. Az-zaiduna tining banyak-banyak Zaid, qaimuna penika banyak-banyak orang cemancing pasar az-zaiduna. Ada dhamirin mustaqin atau dhamir mustatir yang kembali pada mubtada. Harus disimpan, harus mustaqin. Tapi coba lihat qauluhnya dulu. Qaulu fariqun ay anid dhamir li anna tahammulad dhamir far'un an kaunil mutajammili shalihan li raf'il dhahir al fa'iliyah. Wa dzalika maqsurun 'alal fi'li wa shibhihi.
Kenapa kok harus mengandung dhamir? Farigun ya Allah. Farigun. Kenapa kalau khabar mufrad terdiri dari isim jamir itu kok sepi dari dhamir? Karena lihanna tahammulat dhamir far'un. Karena mengandung dhamir itu merupakan cabang dari kelayakan lafadz untuk merofakkan isim dhahir. Maksudnya gimana? Mengandung dhamir itu cabang dari kelayakan merofakkan isim dhahir. Kalau khobar itu terdiri dari isim jamid, maka isim jamid tersebut kan tidak layak merofakkan isim dhahir, tidak bisa merofakkan isim dhahir. Ketika tidak bisa merofakkan isim dhahir, maka ya tidak mengandung dhamir, karena mengandung dhamir itu merupakan cabang dari adanya kelayakan untuk merofakkan isim dhahir. Sekarang kalau Zaidun abuka, maka lafaz abuka itu tidak layak merofakkan isim dhahir kan? Karena tidak layak merofakkan isim dhahir, berarti tidak bisa mengandung dhamir. Wadzalika makasurun alal fi'li wa syibhihi, dan kelayakan mengandung isim dhahir itu, kelayakan merofakkan isim dhahir itu hanya teringkas pada fi'il wa syibhihi. Zu dhamirin mustaqin nahu zaidun qaimun idza lam yarfa' zahiran. Idza lam yarfa' zahiran mengandung isim dhahir apabila tidak merofakkan isim, mengandung isim dhamir apabila tidak merofakkan isim dhahir. Merofakkan isim dhahir maka isim dhahirnya mengandung dhamir. Zaidun qaimun abuhu. Ya, tetap ada dhamirnya nanti. Qaimunnya merofakkan abu. Lafaz abuhu ada dhamir yang kembali pada mubtada. Jadi dhamir itu dhamir yang terdapat pada khabar mufrad yang terdiri dari isim mustaq itu disimpan mustaqil. Tapi sewaktu-waktu harus ditampakkan. Kapan ditampakkannya? Wa abrizanhu mutlaqan haitsu ta'ala ma laysa maknahu lahu muhassala. Dhamir tersebut harus ditampakkan. Ya. Apabila gini, dhamir tersebut harus ditampakkan apabila khabar tersebut ternyata dihasilkan untuk lafaz lain. Kan begini, mubtada khabarnya terdiri dari isim mustaq. Ternyata khabar isim mustaq ini dihasilkan untuk lafaz lain, bukan dihasilkan untuk mubtada. Maka dhamirnya harus ditampakkan, tidak boleh disimpan. Zaidun doribun. Ya gini ya, Zaidun doribun misalnya. Doribun di sini ternyata dihasilkan untuk kalimat lain, artinya khabar tersebut miliknya lafaz lain, bukan miliknya mubtada. Maksudnya gimana? Maksudnya yang melakukan pemukulan itu bukan Zaid kan. Zaidun doribun. Zaidun tuning Zaid, doribun penikan okol, pasera bakar misalnya ya. Berarti kan khobarnya itu dimiliki oleh lafaz lain, tidak dimiliki oleh mubtada. Maka kalau keadaan seperti ini wajib ditampakkan dhamirnya. Harus dijadikan dhamir baris, tidak boleh terdiri dari dhamir mustatir. Contoh-contoh ya tidak sulit. Nah ini. Balkana muhassalan li ghairi nahu Zaidun amrun. Zaidun amrun daribuhu huwa. Nah, gitu ya. Zaidun tining Zaid panikah amrun tining amr daribuhu panikah orang semokol daka amr huwa pasira Zaid. Nah, itulah ya. Zaidun ini mubtada, amrun daribuhu ini jumlah ismiyah yang menjadi khabarnya Zaidun. Berarti daribuhu ini khabarnya apa? Khabarnya lafaz amrun, bukan khabarnya Zaidun. Zaidun jadi mubtada, amrun daribuhu jadi khabarnya Zaidun. Kan terdiri dari jumlah ismiyah. Daribuhu itu khabarnya amrun, tapi
Memang khabarnya amrun doribuhu, tapi yang melakukan pemukulan, makna dari lafaz doribuhu, yang doribuhu khabarnya amrun, makna dari doribuhu itu dihasilkan untuk lafaz lain, bukan amrun, tapi zaidun. Saya ulang ya, zaidun kan mubtada, amrun doribuhu jumlah ismiyah menjadi khabarnya zaidun. Doribuhu khabarnya apa? Khabarnya amrun, doribuhu khabarnya amrun. Tapi yang melakukan pemukulan kan bukan amrun, namanya muhassalan li ghairihi. Dihasilkan pada selain amrun, tapi dihasilkan ke zaidun, maka khobarnya maka domirnya harus dibariskan. Zaidun amrun daribuhu huwa. Daribuhu huwa, ada huwanya di belakang. Zaidun tining zaid panika, amrun tining amr, daribuhu panika orang sinokol daka amr, huwa pasrah zaid. Huwa ini domirnya fa'ilnya daribuhu ya. Harus ditampakkan daribuhu, harus ditampakkan domirnya daribuhu. Kenapa? Karena daribuhu itu dihasilkan pada mubtada lain atau pada lafaz lain atau dihasilkan pada selain mubtadanya. Karena daribuhu kan mubtadanya amrun. Tapi yang melakukan daribuhu kan bukan amrun tapi zaidun. Contoh lagi, zaidun hindun daribuha huwa. Zaidun tining zaid panika hindun tining hindun daribuha panika orang senokol daga hindun huwa pasrah zaid. Lah huwa ini dhamir yang tersimpan di lafaz daribuha itu harus ditampakkan. Wakhbaru bidzarfin au biharfi jar. Ulama nahwu juga buat khabar terdiri dari dzaraf atau jar majrur. Artinya dzaraf bisa jadi khabar, jar majrur bisa jadi khabar. Termasuk yang syabih jumlah ini. Khabar terdiri dari syabih jumlah. Nawi nama naka ini istakor, yang mana khabar yang terdiri dzaraf atau jar majrur tersebut mengira-ngirakan maknanya kainin istakor. Yang sejatinya yang menjadi khabar itu lafadznya dikira-kirakan. Yakni lafadz qainun atau lafadz istaqarra itu yang menjadi khabar. Zaidun yang terdiri dari dzaraf misalnya. Zaidun amamal baiti. Zaidun amamal baiti. Zaidun tining zaid amamal baiti. Ini dzaraf ya. Tapi di sini mengira-ngirakan maknanya istaqarra atau kainun. Zaidun tining zaid amamal baiti panika tetap. Nah, ada tetapnya karena mengandung makna istaqarra. Amamal baiti panika tetap ya ada rumah. Yang terdiri jar majrur zaidun fiddar. Zaidun tining zaid fiddari panika tetap dalam rumah. Itu ya. Wa huwa fil haqiqati al khabar. Sebetulnya pada hakikatnya menjadi khabar itu adalah kainun atau istaqarra. Contoh seperti zaidun indi wal ilmu fi sudur. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.